komatu ku South Africa magaye ndi zonena kuti sizili bwino kumeneku. Inde tikumati tikatere kenako zikumazati zii koma sizili bwino akuluakulu. Ndimawerengatu ndi kuti nkhani kuchokera ku nyumba ina yolutsa mawu kumeneko imatchedwa kuti no The Witness amalemba ndithu nkhani zomwe zikuchitika ku South Africa. Ayi ndithu kufika tu point onena kuti apolisi akukana kuti ateteze nzika zobwera. Kukana mpaka na kumazi ndekuti kumazomberaso ndekuti ndi zipolopolo zabalabala zidza kuti kwathamangisa. Sizili bwino magaye chomwe mungazizo chonena kuti no izi zikuchitika zizi chifukwa chimene anyamata achina mchunu ndi anzawo akumapezeka zonena kuti no akupanga zimenezi bwinobwino osamangidwa chifukwa noti polisiyo ikusapota zimenezi. Boma la South Africa likusapota zimenezi, otherwise bwezi litatathana nazo kale zimenezi akanakhala kuti no ali serious, and this is the evidence umboni wake ndi umenewo. Tiyambe ndekuti ndi screenshot yomwe mukuiona pamenepo imeneyo tutayitenga kumeneko ku nyumba yolutsa mawu The Witness. Of course aliso ndi website koma nkhani yonse ili ku website koma apa anangoyika ndetu kachidutswa chabe akuti tu hundreds of foreign nationals who had gathered outside Durban Central Police Station seeking protection amid growing anti-migrant tensions in KwaZulu-Natal were dispersed by police armed with riot shields, tear gas and rubber bullets on Tuesday afternoon. Akunena kuti tu ma 100 tu anthu omwe ndobwera saku South Africa yayi nzika zomwe anthu awa si nzika za South Africa ndobwera ochoka maiko osiyanasiyana anapezeka zoti anakumana ndithu kusonkhana panja pa Durban Central Police Station. Pamenepo akuti amafuna iwo alandire chitetezo chimene chikuoneka kuti notino ali pa chiopsezo malingana ndi awa anthu amene akuyendawa akuti matcha ndi matche kufuna kuthamangitsa anthu obwerawa kuti no kachipwirikiti kameneko kakukulira kwambiri ku KwaZulu-Natal mudera limene lolo. Ndipo tu iwo wachomwe zinachitika ndizana atasonkhana amene paja apolisi anathamangitsa ndekuti no apolisi amene watu kwathamangitsa anthu apolisi ananyamula matiye gasi ndekuti kubweraso zipolopolo zachani za bala zidza kuombera pamenepo kubweraso ndekuti no kutenga zija zijeni zawo amakankhira anthu opanga mademo zija zezi amazitetezera zija zimene zozo ndithudi mpaka na kuwasunthapo anthuwo komatu ndekuti nali chipwirikiti ndipo zinachitika lachiwiri masana dzulo limenelo eti ndeti fotokoze no nkhani yonse bwinobwino faka nkachidutswa chabe. Zomwetu ngati dziko lapansi likudziwa ndi zoti achina mchunu akumapita ndekuti kumakapanga mademo awo akuti othamangitsa anthu obwera mpaka na kumalimbana nawo kumafunsa mapasipoti. Komano zimenezo zikajambulidwa zotinso ndekuti mmakomo mmene anthu obwerawa amachokera akumakumana nazonso zimenezo ndi sizikumapezeka kuti zikujambulidwa kapena kumaulutsidwa ku dziko. Komatu anthu akunena kuti akabwerera sinangachina mchunu aja amakonda kupita kwambiri m'misika m'matauni sakumalowa m'makomo m'makwalala. Komano anthu aja obwera aja Malawi, aku Nigeria, aku Ghana kuti aku Ethiopia, Congo onse aja Zimbabwe, Zambia onse akapezeka zonena kuti akachoka kumene amagwira ntchito kuja kumene amapitira ma business awo kuja akumabwerera ndekuti kuchani kumanyumba kwawo kuja zinthu zija zikupitiriraso kumene kuja. Akuti enawo mpaka nachita kuwuzidwa kunena kuti no muneba hudu munomo tikufunani muchokemo. Akuti niyo masiku ano awerengedwa midzi yomwe amachokerayo tu nanga samakhala mwewo ndi anthu aku South Africa awo ndi anthu aku South Africa akumaita kwa zonoto tikuwuzeni nonso panapa ife ndezakambera ayi zoti jambula zithu zikujambulani tikumenya naye koma tofuna tikuwuzeni ino iyi ndi live tsopano muno mmodzi muno masiku ano awerengedwa ndipo simukuyenera mukhale muno mukuyenera muchoke pomafika ndekuti pa 30 June 2026 tinakamba kale kunena kuti akuti tu 30 June ikubwera koma iwo akubwera
akubwerabe kuno amalawiwo zoti 30 Juni kubwera sakuwerenga iyayi. 30 Juni yotu ndizonena kuti tinatifufuza ndizoti akunena kuti nzika ina iliyonse yomweno ndiye kuti siya dziko la South Africa ikuyenera ichoke isapezeke ndiye kuti ku South Africa pomafika pa 30 Juni. Ikapezeka kumeneko zomwe zitachitike kwa iyoyo ayi ndithu isadzanene zonena kuti sinauzidwe. Zimene zotu ndi zimene zikuchitiketi. Guys, amalawi anzathu achibale ifetu tikubweretsa izi chifukwa chone tikubweretsera inu kwambiri kuti mutsatire kumeneko kuti zikukhala motani. Fena angakhale sakudziwa zomwe zikuchitika eti ndikukhulupirira kuti ambiri akudziwa komano kuti no mukhale mukudziwa osati ukopyezani ayi komano tikufuna thainaka ukadziwa kunoti no okay nkangokubwera apo umadziwa kuti ndingauzembe motani eti tingapange motani umazikonzekeretsa wekha bwinobwino. Ziweto kufuna kupanga ndi zimenezo eti nde nkhani zake ndi zimenezo. Akunena kuti tu anthu akuopsezedwa m'makomo mmene amakhala ndipo akunena kuti kumeneko aonetsedwa mbwadza. Enawonso akuchita mantha kuti ndi imene zilili apa pamene amayankhulira anebawo akhoza ndilowera usiku nkundifinya pakhosi. Ndefanya zimenezozo fanzije kuchoka m'maderawo osiyanasiyana aja kunyamula mablanketi ndi anawo azimayi ndi azimayi kupita ndiye kuti kukakhala panja pa Durban Central Police Station imene inde mungathe kuiona ndi police station yayikulu kwambiri mu Durban mo kuKwaZulu Natal. Kumeneko ndiye kuti no kumeneko akukhala pamene paja panja paja ndipo ndiwochuluka kwambiri. Akuti ife panopa ngati pale malo amene tingapeze chitetezo kwa ifeyo pamene tikutsodza kuti tingakhale otetezeka ndikugona ndi pano tupanja pa polisi. Ndi magayizi ku South Africa panopa kuyenera kukhala tikuyamba kuzizira. Amene muli kumeneko mungatipatse feedback koma nthawi imene ndinaliko nthawi imene timayandikira kumapeto kwa May mphepo imakhala ndi kuti yayamba nonso pano kuti kuzizira osati masewera koma anthu akumapeza kuti akugona panja pa Durban Police Station Central Police Station kuti no aja omatchaja china mchunu aja angapezerere kumakuka kwawo koma pa polisi pokhapa sangapange zimenezo fa polisi yenera yatani yateteze. Mwayiona komano kumene kuja zomwe zikuchitika ndi zoti chani apolisi aja kunali kukambirana ndi akuti mkulu wa anthu amenewa amene akuyang'anira kuti kodi muti mupanga chani pano tonse paloji pano kuno si nyumba yotani yosungira alendo kuno ndi ku polisi muphwanya malamulo simuyenera mukhale pano. Taona ninso mupangiso zonena kuti traffic itu izijama ndi kuti misewu yomukhanga mwaitseka ndi kuti anthu sakuyenera ayendenso mothamanga apa kuyenera akhale kuyenda pang'ono mukuchedwetsa zinthu fazana akuopa kuti angagunda anthu senenga pali chipwirikiti tiyana ndi zina zoterozo. Inu tachoka nipo apa mukapeze malo ena mukhoza kuyang'ana malo ena amene mungakapanye kampo yanu nkukakhala pamenepo kwa malo ake asakhale chani asakhale ndithu pa polisi pano mukayang'ane kwina kulikonse koma osati panopa pa polisi aiso. Mwanjira iyi apolisi akuwasasa anthu aja kuti sitikufuna tikutetezeni. Akutero tosati kuti mopita kukampu ina yake mukakhale pena pake ndi titumiza apolisi akakutetezeni ayi akunena kuti tu sakufuna awateteza achokeko ku polisiko apo ayinde kuti apolisiwa agwiritsano ntchito mphamvu kuti awakankhe anthu amenewa. Zokambira nazo zinali motero eti ndi kuti tukambari izi zimachitika isanafike ndi kuti no 1 koloko mene mafika no 1 koloko dzulo limenelo basi apolisi adzatuyambane ndi kuti kuliza mifuti ndi zipolopolo za malabala kuombera mpaka na munthu mmodzi yemwe ndi nzika yochokera ku maiko akunja kubwera ku South Africa akuti waomberedwa ndi kuti ndi rubber bullet chipolopolo cha labala. Of course chimapweteka abe sizoti chimapweteka komano ndi zotena kuti tu akuti zayenda motero kunali ndi kuti kuakankha kumeneko ngamoja apolisi amavalira zijeni zawo zima helmet ngati imwena zoyendesera njinga ya moto choncho basi nkunyamula china chake ngati no chishango koma chimakhala ndi kuti cha glass nkumakankha anthu nkumamenya ndi kuti ndi zindodo ayitu ndi mmene ndi kuti akankhidwira anthu kumenekoko ku South Africa pa Durban Central Police Station. Anthu obwera amenewo amafunatu iwo mwina atatetezedwa. Ndimanena kuti sizili bwino ndiye apa mwina mungamvesese pano kumene mukuyenera mupeze chitetezo kumenekonso sakufunanso kukutetezani ndi timanena kale kuti amalawi chonde takhalani tu inuyo ndi kuti otetezerana oyang'anirana be the brother's keeper ine how I wish kunena kuti nonse amalawi kumene muli
zoti kaya ndizani akuti iwe ndi wamtundu wanji zimene zitheretu kumenekoko mukhale pamodzi nonse mupange zonena kuti mukhalende kuti no ndanyamatano okutetezani mmene momwe muli magulu ndithu kuti ayi anyamata aziphona izo mukhale ndi anyamata okutetezani kumeneko mukhale ndi munthu amene akutsogolerani mukhale ndi njira zonena kuti muzipatsana uthenga kaya mupanga WhatsApp group dera lanulo limene mulilo mutolerane nonse mupange ma WhatsApp group chani basi kenakono mupeze anyamata kuti anyamata be ready kuti pangochitika zina zake muzitha kumatetezana chifukwa chonena kuti anyamata amene ali amphamvu azibambo mungathe kuthawa mwachangu kusiyana ndi ndekuti tiyana ting'ono azimayi tsopano ifeyo tidalira inuyo kunena kuti no muteteze no tsopano anthu athuwo muteteze azimayi anu muteteze azikazi anu azichemwali anu ndi azichemwali anu amenewo muteteze tiyana tomwe tili kumeneko. That's your job as men to protect. As a man you have to protect and provide. Koma papa yafika nthawi yonena kuti mupange protect kuteteza ndithu ndi ntchito yanu ngati azibambo mutapanga zimene zomwena zingathandizeko osati kuti no tikungonena kuti no kukonzekera zingati zingapezeko zoti akubwera kumeneko nditi mwakonzekera bwinobwino tithana nazo motani uthenga mumapasana yayi kumeneko to akubwera saidi ya kumeneko mwina mungasunthireko saidi ina yake kuti tisapezeke zoti timve kumeneko ena ake aluza miyoyo zimene si zinthu zabwino sitikufuna zimenezo zichitike. Apolisi akulephera kuteteza ndi mutetezane nokhanokha kumeneko mudziyang'anirana siti kuti muyambitse polisi yanu koma mudziyang'anirana. Be the brothers and sisters keep zifukwa zomwe tikubweresera nkhani izi ndi zimene otherwise imazowa pano pa Justin Tech sitimakonda kumakamba zakunja timafuna zokamba za ku Malawi ndi izi zikukhudzana anthu aku Malawi chifukwa kuti tikuzibweresanso pano. We are praying for you inuyo anthu ako amene ndi aku Malawi koma muli ku South Africa tikukupemphererani tikufunani mafuno abwino kuti kuti kumenekoko kamphepo kamene kakoyipa kakadutsa inu mukhale ndithu muli bwinobwino intact safe and sound moyo wanu ukhale uli pabwino kupitiriza kugwira ntchito zonse zitikudziwa ndi nsanje yawo anthu aulesi awa ola polisiwa ndi anda apolisi akavala uniform koma akabwerera ku nyumba ndi mazulu aka muyembekezera chani akusapotera zimene anzawo akupanga nchifukwa akulephera kuti ateteze. Nde we know them kunena kuti anthu amenewa ndi anthu ansanje anthu aulesi oti no akulephera kuti agwire ntchito olo mutati muchoke kwa Malawi inuyo sizoti iwowo agwira ntchito zoya sazigwira ka ulesi wake umenewo munthu wayamba ntchito lero basi mawa akadukula mapiyano usiku wonse koma adzadzuka mmamawa ndi kuti watani watopa kulephera wayiwalanso zonoti ali nche hangover matsiri akule wayiwalanso zonoti ali ntchito yayima kuja anthu ake ndi amenewo atu ndi anthu aulesi kwambiri. Nde keep it up the good job you are doing kugwira ntchito kumeneko komano tiziyang'anirana akuti